Perchè non c'è sta nessuno poi? Perchè non c'è sta nessuno? Perchè c'è sta ZTL, le pare che la gente parcheggia lo stadio e via qua a piedi Ho capito, ma sei pazzo, ma che vuoi da me? Ma che me l'hai legato un commento? Stai zitto! Che cazzo t'ho fatto? Perchè mi stai sempre a taggare? Perchè stai sempre su WhatsApp? La spunta blu, in continuazione ricevo notifiche che mi ricordano la tua esistenza Oh, me vuoi lasciare? Perchè sei vegano, me va a convincere che è colpa mia che c'è sta il banco carne al supermercato E' vero E' messa sul cazzo tè E' messa sul cazzo tè Ma perchè? Ma soprattutto messa sul cazzo tè E quindi molti spazi Ma no, ma non la stai Ma non la stai a su, perchè lo fega Ma non le puoi, ma non le puoi capire che stai a tì Ma che cazzo stai a... Oh, oh, oh Aiuto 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 Ah Yes Volevi Pleghi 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 P manghi Macintille Che sei tu? Chi sei ultrastruttoria? Chi sei? Non ci posso credere ología Poli Si Ma chi seiados lo dico sei Fabio Friedeeper? si, si, sei su Facebook si, sei tu, si, sono io mi hai riconosciuto grazie ci sei tu? sono qua, dimmi una cosa, hai scritto Bianco Sinone sulla pagaca dell'Ustoria si davvero, si si ma stavo scherzando stavo scherzando perchè questo è perchè sei infame sei una secca infame ma Fabio, intanto prima o poi ci andavamo in Serie A Fabietto Friedeeper Porco zio questo è molto bubile